Programm vun eiser Vëlosrees 2019 geet et queesch duerch Frankräich, vu Mulhouse op Nantes, laanscht d'Flëss Saône a Loire, iwwer den Eurovëlo 6. Schonn ënnerwee am Zuch hu mer gemierkt, dass immens vill Loft ass an dass d'Wandrichtung eis net favorabel wär. Mir hunn misse konzentréiert fueren a wou et bis ugefaang huet mat reenen an et eis kal ginn ass, hu mer eis ganz spontan eng léif Chambre d'hôte gesicht. De Canal du Rhône au Rhin huet eis bei de Floss Doubs gefouert. Déi zwee hunn eis e gutt Stéck vun eisem Wee begleet an ëmmer erëm ofgewiesselt. Mir waren eis eens, dass mer léiwer mam Vëlo ënnerwee sinn, wéi all puer 100 Meter mussen gedëlleg an enger Schleis ze waarden. Eng Billerbuch-Vue op dat klengt Dierfchen La Lochère. Géint 4 Auer am Nomëtten hu mer decidéiert zu Pont-les-Moulins ze campen. Schliisslech wollte mer eist neit Zelt testen. Et war frësch a fiicht an esou lounge mer schonn um 8 Auer mat kale Féiss am Schlofsak. Weider goung et duerch eng wonnerschéi Landschaft. Eise Wee goung ëmmer tëscht dem Doubs, dem Canal du Rhône au Rhin an den héije Fielswänn duerch den Dall. D'Sonn war um Rendez-vous a mat staarkem Nordostwand am Réck si mer schnell viru komm. Den Doubs ass e Floss mat engem staarke Gefälle an esou och engem héijen Debit vu Waasser. Dofir hu se minimum op all Kilometer e klenge Stau gebaut, fir dass d'Waasser net esou staark fléisst. Niewent all Stau gëtt et natierlech och eng Schleis fir d'Booter. Zu Besançon hate mer awer wierklech Honger an Duuscht a waren e leckere Burger mat Saint-Marcellin iessen. D'Zitadell vu Besançon. Déi hu mer eis awer léiwer nëmme vun ënnen ugekuckt. No 102 Kilometer si mer zu Dol ukomm. Déi Saach mam Zelten bei deene kalen Temperaturen hate mer eis nach eng Kéier iwwerluecht. An esou hu mer schliisslech zu Dol an engem Lilifeezëmmer iwwernuecht. Hei ass dat bayrescht Boot, dat mer zanter zwee Deeg jeeweils eemol begéint waren. A schliisslech moies zu Dol an der Schleis endlech an definitiv iwwerholl haten. Dat weist engem jo kloer, datt ee mam Vëlo méi séier weider kënnt, wéi mam Boot duerch dee Kanal mat deene gefillten 100.000 Schleisen. Mee wéi steet op sengem Boot? Keine Hektik. De Moien hu mer den Doubs verlooss. Dofir si mer bei La Pierre-sur-Saône, jo richteg geroden, un d'Saône gestouss. Dëse Floss fanne mer iergendwéi méi langweileg wéi den Doubs. Wahrscheinlech feelt et eis u Beweegung. zu Verdun-le-Doubs leeft den Doubs an d'Zon. Mëttes si mer wierklech duerch d'Pampa gefuer, an esou oft wéi mir ënnerwee de Kuckuck héieren hunn, hunn ech e warscheinlech während mengem ganze Liewen net héieren. Och dem Äisvull si mer zweemol begéint, dee mat sengem gring-bloe Fiederkleed net ze verwiesselen ass. D'Zon hu mer haut a Richtung Süden zéie gelooss a mir si laanscht de Canal du Centre weidergefuer an d'Bourgogne. Dat huet sech un der Landschaft, mee och un den Haiser a Kierche bemierkbar gemaach. Hell Steng an e rouden Daach aus Zillen. Natierlech si mer och deenen éischte Wäinbierger begéint. Géint Mëtteg hu mer de Kanal verlooss, fir e bëssen an d'Koppen ze fueren, duerch kleng, roueg a moleresch Dierfer. Et ass erop an erof gaangen, an déi kuerz, mee gëfteg Rampen haten et e puer Mol kräfteg a sech. D'Aen sinn net midd ginn, alles ze kucken an de Geescht fir et op sech wierken ze loossen. Am Bësch hunn d'Vulle gesongen an um oppene Feld d'Grille gezirpt. An de ganze Wee huet och de Wand zum Concert fir d'Oueren bäigedroen. A wärenddeems huet ee gedréint, Tour ëm Tour, Kilometer ëm Kilometer. Et war en ustrengenden, mee wonnerschéinen Dag fir d'Aen, d'Oueren an d'Muskelen. An no 95 Kilometer si mer alt erëm an enger Chambre d'hôte gelant. Mir koume laanscht dat éischt Schlass vun eiser Rees. Mee éiert mer där an der Vallée de la Loire nach méi sollte begéinen, si mer duerch d'Koppe vum Charolais gefuer. Zu Digoin ware mer der Loire eng éischte Kéier Moie soen. Iwwer d'Bréck geet de Canal latéral de la Loire. An du gung et lass an d'Bierger vum Charolais. Mega ustrengend, mee op esou enger roueger Plaz war ech scho laang net méi. Et ass entspanend, esou eng Montée mam Vëlo ze fueren am Rhythmus wou säi Kierper engem virgëtt. An dat eenzegt wat een hei gesäit, si Wisen mat wäisse Punkten, wou d'Kéi mat hire Kalwer gemittlech a genësslech knaend d'Rou genéissen. Zum Schluss si mer nach e Stéck Voie verte gefuer, fir e bësse kënnen ze rullen. An d'Nuecht, déi hu mer am léiwen mëttelalterleche Stiedche Bourbon-Lancy verbruecht. Moies si mer mat dëser Vue erwächt. Jo, och an der Vokanz musse mir eis wech maachen. Sou wéi den Dag virdrun si mer iwwer hiwweleg Feldweeër gefuer an hunn d'Aussiichte genoss, bis mer hannert Cronat an den Dall vun der Loire koumen. Um Himmel huet sech Reen ugekënnegt an sou hu mer zu Decize kuerzerhand decidéiert eis Baguette z'iessen. A wärend mer de leschte Maufel geknat hunn, sinn déi éischt Drëpse gefall. Mir hunn eis an Tenue de combat geheit a sinn duerch de Reen laanscht de Canal latéral à la Loire déi lescht 36 Kilometer op Nevers gefuer. Hei logéiere mir am Hôtel de la Chassaigne, engem Gebai aus dem 16, 17. Joerhonnert. Fir an eise Studio ze kommen, musse mer am Tiermchen eng ural ronn stengen Trap erop goen, fir dann an engem Studio ze landen, deen am siwwenzeger Jore-Style amenagéiert ass. Kuerz hanner Nevers koume mer bei de Bec d'Allier, do wou de Floss l'Allier an d'Loire fléisst. Hei ass de Kilometer Null vun der Vëlosroute Loire à vélo, där mer bis zum Schluss sollten nofueren. D'Loire ass ee vun deenen eenzegen nach wëlle Flëss an Europa. D'Sandbänke wanderen ofhängeg vum Waasserstand. Hei ginn et nach gréisser Biberpopulatiounen, immens vill Waasservigel an eng Hellewull u Planzen. An der Regioun vum Sancerre a Chavignol hu mer owes an eiser Chambre d'hôte zesumme mat enger australescher Koppel natierlech gudde Kéis a Wäin opgedëscht kritt. Quasi de ganze Wee si mer laanscht d'Loire oder de Canal latéral à la Loire gefuer. Och wa mer d'Loire net ëmmer gesinn hunn, den Dall mam Fiichtgebitt, wou si sech kann ausdehnen, wa se vill Waasser féiert, huet eis ëmmer gewisen, dass se net wäit war. Zu Sully-sur-Loire war e grousst Fest mam Thema La Révolution française mat Dausende vu Leit. Elo ware mer definitiv bei de Schlässer vun der Loire ukomm. Zu Saint-Benoît-sur-Loire, vis-à-vis vun der Abbaye de Fleury, hu mir d'Nuecht verbruecht. De Laurent war frou festzestellen, dass den Hotel hannert dësem ale Gebai loung. Mir sinn de ganzen Dag laanscht d'Loire gefuer. Mol hu mer se gesinn, mol huet se sech verstoppt. Um Däich hate mer eng schéi Vue op d'Loire an an d'Land eran. Immens ofwiesslungsräich. Orléans hu mer eis net weider ugekuckt, et war eis ze stresseg a punkto Trafic a mir sinn der Meenung, dass et an deene klengen Dierfer oft grad esou schéin ass a vill méi roueg, wat nach zu hirem Charme bäidréit. Ëmmer erëm kann een d'Sandbänke bewonneren, déi sech bei Héichwaasser nei forméieren. Wa se duerno laang genuch existéieren, bréngt de Wand an d'Vullen de Som vun de Pëppelen an den Eschen dohinner, a lues a lues gëtt eng nei Insel bewuess a befestegt. Gläichzäiteg gëtt op aner Plazen de Sand mam Héichwaasser mat ewech gerappt an et entstinn géi Häng, wou d'Schmuebele kënnen hir Näschter bauen. Fir op Bréaimont war e wonnerbaren Dag. Et huet ugefaang mat Sonn a mat enger schéiner Vue op Blois, wou mer iwwert déi südlech Ufersäit vun der Loire verlooss hunn. Mir sinn ëfters an d'Këppche gefuer, wat awer nëmme maximal 100 Meter iwwer em Mieresspigel sinn. Hei sinn d'Wéngerte vun der Loire. Zu Amboise hu mer Mëtteg gemaach an engem klengen, léiwen a leckere Restaurant, direkt vis-à-vis vum Clos Lucé, wou de Leonardo da Vinci déi lescht 3 Joer vu sengem Liewe verbruecht huet. Zu Tours hu mer eisen stolenen Ieselcher d'Kathedral gewisen. Zum Schluss vum Dag hu mer dann och emol erëm dat gemaach, wate mer eigentlech virhaten. Et hat bal net geklappt, well 8 Kilometer virun eiser Arrivée en décke Schluet erofkoum. Mee mir hunn et trotzdeem gewot. An ech kann nëmme soen, esou hate mer eis dat virgestallt, mat eisem méi grousse Virzelt. Eise Wee ass ganz ofwiesslungsräich, ob dat d'Beschafenheet vum Wee ass, geteert, Kiselen, schlechte Feldwee, Strooss oder souguer Sand, d'Vue op d'Loire, d'Wäibierger, d'Wisen, d'Felder an de Bësch, oder ob mir ganz eleng iergendwou ënnerwee sinn oder awer an enger gréisserer, stresseger Stad mat villen aneren Vëlosfuerer. Et gouf vill ze gesinn, vun der klenger Gässel oder dem Gaart bis zum grousse Schlass war alles derbäi. Et hätt ee kéinten andauernd fotograféieren, mee mir hunn awer och e bësse misste weiderkommen. Am Dall vun der Loire goufen ab dem 15. Joerhonnert immens vill Maulbeerbeem geplanzt. An esou koum et, datt se an deene villen Hielen a Kelleren an der Géigend vu Saumur Säideraupe geziicht hunn. Zu Saumur hu mer eis Zäit geholl, fir op der Terrass eng lecker Crêpe salée ze iessen. Zu Jenn hate mer e gemittlechen Owend zesumme mam Astrid. Hatt war och mam Vëlo an Zelt ënnerwee a mir hunn bei engem gudde Gespréich mat Pizza a lokalem Béier Relax den Dag ausklénge gelooss. Virun Angers hu mer missen mat Muskelkraaft aus den Äerm iwwer d'Waasser fueren. An den Dierfer gëtt et bal ëmmer eng kleng Strooss laanscht d'Loire. Op enger Säit stinn Haiser mat gerueden an ongerueden Hausnummeren an op der anerer Säit huet een eventuell Gäert, mee virun allem eng fräi Vue op d'Loire. Et ass schéin, dass d'Ufer vun der Loire net zougebaut sinn mat Haiser a Maueren. Mir mengen awer och, dass dëst wéinst dem Héichwaasser vun der Loire geschichtlech esou komm ass. Op eisem leschten Dag si mer spéit gestart, welle mer de Reen nach wollten ofwaarden. Mir hate schliisslech just nach 60 Kilometer Loire à vélo virun eis an esou konnte mer eis gutt Zäit loossen, fir de Schluss vun eiser Rees ze genéissen.